Sada nije ti nikako ništa inovativan recept, jebote, stavit ćeš peć meso u Ma, dobro je to, pečnicu. ljudi vole. Kilo, ti si snimala uopće? Jesam. Ima oko kilo i pol ovdje, za nas 4. Pozdrav svima i dobrodošli na kalorizaciju. Što se fino papa? Evo, danas za ručak pripremamo domaću piletinu iz Lidla. Ovdje ćemo napacati meso, krilca, jako lijepo izgledaju. Kaže, hrvatski proizvod. Jedi domaće. Moramo to otvoriti. Inače, ovo je za nas 4, 2 odraslih, 2 djece. Dosta puno jedemo. Patkići. Evo, malo ćemo ova perja počupati. To je inače ta domaća piletina. Kad ima perja, to je znak da je domaća. I još batačići idu. Idemo lagano morske soli. Malo češnjaka u granulama. Sretno Valentinovo sam zaljubljeno, by the way. Papra, 3 vrste papra. Papra ne smije faliti. I šta je ovo? Slatka papričica. Malo maslinovog, jela? Što će staviti maslinovo? Malo maslinovog. Ovo je inače onako za salaticu, ali nemamo drugog pa ćemo staviti ovo. Domaće istarsko. Pileća krilca, 2,33, pola kile. Pileći batak, 344 grama, euro 41. Znači, 2,33 euro 41, 3, 4, a negdje oko 8 eura. Šta još stavljaš? Pa paprike još s druge strane. Okej. Da vidimo gdje je svinjska masta. Nema je. Evo mast. Ovo je crne slavonske svinje. Vidite. Domaće je domaće. Si oprala ruke, jesi? Ne. Sad to sve fino izmiksat. I ostaviti u frižu koliko? Nije, pola sata. Šta ćemo, s krumpirom ili s klincima ovo? S mlincima. Ajde, idem po krumpira, luka. Da vidimo. Ćemo crveni luk. Evo jedan lijepi domaći luk. I ovdje jedan XXL dovoljni ovim lincima. Okus iz zavičaja. Može? Da.
A ovako malo na veće komade ćemo to izrezati. Morate imati ovakav nožić oslikan taman za povrće ovako rezati. Dobro. Idemo lučić unutra. I to je to, hoćemo češnjaka još, no? No, dosta je. Odlično. Miks. Plače mi se. Vidi se da je domaća po boji, pilanje. Jebote, plače mi se. Lagano malo folije preko. Da se to sve skupa sjedini, upije. I u friđ na 30 minuta. Ćemo još jedne mlince. Volimo puno jesti. Znači, koliko je ovo? 400 do 800 grama mlina. Malo ću prije ručka zveknuti ovog pršuta. Bonkulović, na akciji sam uzeo. Imam i ovčeg sira i malo kruha. Prije ručka malo. Inače ovdje je rolada koji istekao rok trajanja i ne valja ništa. Bacit ćemo je smeće, nažalost. Baš je presuha i nejestiva. Lagano papir za pečenje. Evo, bilo u frižideru čak i 3 sata, ne 30 minuta. Vidite kakve boje. Još nam fale kasnije mlinci. Ko će to sve pojesti? Ti? Dobro. Idemo lagano u pečnicu, 180, gornji i donji grijač. Ovo će biti bomba. Tamo se čisti i salata, matovilac, rukula i... A, prokuhat ćemo vodu za mlince. Idemo ih izdrobiti. Slobodno ovako to. Dobre. Idemo unutra. Skroz ovako da voda prekrije mlince i stavite tako od 3 do 5 minuta. Evo ovdje je ostao toč, luk, sad mlince u to. Lijepo to rasporediti. Mesinu preko. Ovi mlinci su pokupili ovaj toč od ovog gdje se pekla ova sočna piletina. I to je to, ovo je spremno za trpanje. Evo ga, ženica stavlja mlince. I daj neki zapečeni ovaj. 2 krilca, ovo prekrasni su. Pogledajte ovaj presjek. Kako ovo fino izgleda, sve se raspada lijepo. Malo salatice i svega pomalo.